Буряад театрай тайзан дээрэ «Алтаргана угтуулан» гэһэн гала-тоглолто үнгэрбэ. Тус хэмжээ ябуулга Буряад орондо үнгэргэгдэхэ бүхы дэлхэйн буряадуудай 16-дахи улас хоорондын «Алтаргана» гэһэн ехэ нааданда хабаадагшадтай онсо өөрын танилсуулга болоо. Арадай аман зохёолой бүлгэмүүдэй «Буряад хүнэй нэгэ үдэр», энэ буряадайнгаа жэнхэни суха хуур суур дээрэ гүйсэдхэгшэдэй баһа үшөө нэгэ урилдаан, шэнэ урилдаан. Тиихэдэнь «Алтан гургалдай» гэһэн арадай дуу гүйсэдхэгшэдэй хоорондо баһал үшөө нэгэ урилдаан. Тиигээд лэ энэ үльгэршэд, үльгэр түүрээхэ дуушаднай баһал урилдаандамнай хабаадажа, мүнөө энэ илагшаднай баһал хабаадаха. «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэһэн мүрысөөндэ Улаан-Үдэ хотын «Тоонто» бүлгэм мори һэтэрэлхэ гэһэн ёһо заншал харуулжа, 28 бүлгэмүүдэй дунда Гран-при шанда хүртэбэ. Тиигээд минии һанаха дээрэ, энэ ерээдүй залуушуулда манай элинсэг хулинсаг хайшан гэжэ ёһо заншалаар сахижа, нангин сахижа, тиигээд саашадань энэ залуушуулда дамжуулжа, энэ урданайнгаа эртэ үеын ёһо заншалаараа хадагалжа, саашадань үргэлжэлүүлхэ иимэ зориг байна. «Алтан гургалдай» гэһэн арадай дуунуудые гүйсэдхэгшэдэй мүрысөөндэ Буряад Уласай болон Улаан-Үдын 15 аймагуудһаа дүрбэн наһанай бүлэгтэ аяар 84 дуушад хабаадаа. Бид нар энэ тоглолто хэхэдээ, мүрысөө хэхэдээ манай Буряад Уласай аймагуудта ямар бэлдэлгэ, ямар түхеэрэлгэ боложо байна гэжэ харанабди, ямар уран бэлигтэмнай хэр мүнөөдэр энэ урилдаануудта хабаадаха арга шадалынь хэр байна гэжэ харанабди. Бүхы энэ 18 уран зохёолой мүрысөөн болохо гэжэ мэдэнэ ха юм даа хүн зон. Энэ үдэшэдэ харагшад нютагай аман зохёол дээрэ үндэһэлһэн найруулгануудтай, дуунай бэлиг шадабариин заншалнуудтай, соёлой ехэ хэмжээнэй үйлэ хэрэгтэ уласаа түлөөлхэ зонтой танилсаа. «Алтаргана 2026» гэһэн ехэ наадан июлиин 1-һээ 5 болотор Улаан-Үдэдэ болон Ивалгын аймагта үнгэрхэ гэжэ һануулнабди. Александр Цыренов, Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.